The Zoom TV 24 kanda aho hatukura handitse subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video utasanga handi. The Zoom TV 24. Mpaka munini w'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abacashuro nko mubona bahagezwe bakaba bari gusakwa n'inzego z'umutekano z'u Rwanda barasaka buri kimwe ariko by'umwihariko bakareba niba ntabyo bitwaje birimo nk'intwaro cyangwa se utundi dushobora guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Urabona ko aba bacashuro ni nabo mu bihugu bitandukanye ariko nakuna abasore ariko n'abasore nyine batsinzwe n'umutwe wa M23 urabashwiragiza barahunga bavuga ko urugamba batagishoboye kurwana barayamanika none banyuze hano ku mupaka w'u Rwanda bagiye kwerekeza mu gihugu cyabo. Ibi bivuze ikintu kinini nk'uko twakomeje kubivuga mu bihe bitandukanye. Leta ya Kongo yakunze guhakana ko idakoresha abacanshuro ndetse ikavuga ko aba ari abantu baje gutoza igisirikare cyayo, ariko bo amaraporo atandukanye imiryango mpuzamahanga yakunze kugaragaza iki gihugu ko cyahaye akazi abacanshuro bo kuza kugifasha kurwana n'umutwe wa M23 nubwo igihugu cya Kongo cyagiye kibihakana. Kuba banyuze hano ku mupaka w'u Rwanda bakamanika amaboko nk'uku bagasakwa bakemera gusubira mu bihugu byabo ni urugero n'ikimenyetso ubwabo kigaragaza ko n'ubundi ako kazi k'ubucanshuro bari baragahawe, ariko ni benshi barakabakaba hafi 280 gutyo baranarenga uko nko mubona inyuma y'umurongo munini baracyahari bagitegereje gusakwa kugira ngo babashe kwinjira muri iki gihugu. Icyo twababwira kindi nuko hano ku mupaka munini w'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo umutekano ni wose, inzego z'umutekano, ingabo, polisi baraha, buri kimwe cyose kiri gukontororwa cyangwa se kiri gucungwa neza ku buryo nta cyaturuka yaba muri aba bacanshuro cyangwa se hakurya y'umupaka kugira ngo gihungabanye umutekano w'u Rwanda. Ikindi twabibutsa kuri uyu mupaka turiho aha ni ku ruhande rw'u Rwanda, ariko hakurya ku ruhande rwa Kongo umupaka uragenzurwa n'ingabo za M23 ari nazo zafashije kugira ngo abacanshuro bace hano mwituze. Urabona bose ni abagabo banini b'ibigango, ariko urugamba leta ya Kongo yari yabatumiyemo rwarabananiye kuko ntacyo barwaniraga, kuko bakunda kuvuga ko umuntu utarwanira burya ngo niwe ugera ku ntsinzi. Aba rero kuba bamanitse amaboko ni ikigaragaza ko batsinzwe bagomba gusubira mu bihugu byabo. Ntekereza ko wenda mu bigendanye n'amategeko hazabaho gukurikirana no gusesengura byinshi niba mu gihe igihugu byamenyekanye ko cyahaye akazi abacanshuro kuza kwica abaziranenge ndetse bigenda gute. Ibyo byose tuzajya dushaka abantu kugira ngo bagende badusobanura turusheho kumenya byinshi. Abantu ni benshi rero ku mupaka munini uzwi nka La Colonie cyangwa se kuri Grande Barriere. Benshi bari bafite amatsiko yo kureba ngo umucanshuro asate se abameze ate, ni muntu ki se atandukaniye n'umusirikare. Icyo twavuga nuko abacanshuro ni abantu nyine bahabwa akazi gutyo bakaza mu bikorwa byo kujya kurwana urugamba runaka, bahawe akazi n'igihugu bakaza kurwana batitaye kuwo bari kurwana nawe. Ni ukuvuga ngo niba barababwiye ati muze muhangane na M23, aba bacanshuro nta nubwo bigeze basesengura bavuga ati se iyi M23 tugiye kurwana nayo kubera iki tugiye kuyirwanya. Bo ntabwo ibyo babitekereza, batekereza ku kazi k'ikiraka bahawe gusa. Nuko bimeze rero hano ku mupaka munini uhuza u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hano turi ku gice cy'u Rwanda, abacanshuro bamaze kwinjira ni benshi, inyuma turi kubabereka. Ubona ko igipolisi cy'u Rwanda n'ingabo z'u Rwanda mu buryo bwa kinyamwuga bari kubasaka ku buryo akantu kose kashobora guhungabanya umutekano w'u Rwanda bamakinga ashobora ko binjiye nta cyahungabanye. Urabona ahubwo nari mbibabwiye hano turi ku mupaka n'uyu abari kurangiza gusakwa bari kwinjira imbere mu biro bishinzwe abinjira n'abasohoka, baraza kujyanwa ahandi wenda hanateguwe n'inzego za leta, cyane cyane inzego zishinzwe umutekano, kuko urumva umucanshuro ni umuntu uba ufite
ufite ubunararibonye mu bya gisirikare, aho bajyana impunzi y'umuturage ntabwo aribo bajyana umucashuro. Byose rero biraza kugenda bisobanuka, nyuma turaza kugana twumve nyuma yo kubavana hano barabajyana he, ese bazahita basubira mu bihugu byabo, bizasaba igihe kingana iki kugira ngo basubire mu bihugu byabo. Ibyo byose ni ingingo ziri kwibazwaho hano. Hano rero mu gusaka hari abapolisi nk'abantu ku giti cyabo bari gusaka nk'akazi kabo ka kinyamwuga, ariko kandi hakifashishwa n'imbwa zabigenewe mu gusaka cyane cyane ibigendanye n'ibiturika cyangwa se ibigendanye n'ibisasu. Niba muri kuzibona neza ni ziriya mbwa ziri kwifashishwa mu gusaka, nazo ziri gukoreshwa buri kamwe kose barasaka ku buryo nta gishobora guhungabanya umutekano wabo. Aha rero urabona ko bamanitse amaboko, urugamba rwa M23 rwarabananiye barayamanika, none bahisemo gutaha mu gihugu cyabo. Baragusaka hano imbere n'inyuma, ahantu hose hashoboka ku buryo bizeye ko winjiye mu gihugu cy'u Rwanda nta kintu ushobora guhungabanyamo, byaba kugendanye n'ituze ndetse n'umutekano muri rusange. Kuva rero mu gitondo, iyi niyo nkuru yari itegerejwe, inkuru nini cyane yo kuza kw'aba bacanshuro bahoze bafata igisirikare cya Kongo mu ntambara bari bahanganyemo n'umutwe wa M23. Urabona ko ku isura no mu maso yabo bacitse intege, urabona ko bafite ikintu umuntu yavuga ko ari ikimwaro, kubera ko urumva yo watumiwe ku kazi ko kurwana urugamba ugatahana intsinzwi, ntabwo wagenda wemye. Niyo mpamvu ubona benshi mu maso nta byishimo barimo. Abantu ubona ko bakiri abasore nk'aba, ariko ukabona harimo n'abandi nyine bari bakuze. Nk'uriya mugabo urabona ko yari ari mu bacashuro bakuze cyane. Nk'aba rwose ni babandi bahabwa ibiraka. Abantu mwagiye muri aya mafilime nyine murabazi, nyine abantu b'abacashuro n'ubundi usanga ari rimwe na rimwe ari abavuye mu gisirikare, bambaye urabona ko bafite na za tatuwaje nyinshi cyane. Mu bihugu rero byo hanze wenda kugira za tatuwaje ntabwo ari ikibazo. Ngaba baragusaka hano ku buryo winjira mu Rwanda ahantu hose nta kintu ushobora kwinjirana mu gihugu cy'u Rwanda cyahungabanya umutekano w'igihugu. Aha hari itangazamakuru mpuzamahanga, hari ibinyamakuru bitandukanye byinshi cyane, hafi abanyamakuru barenga 200 baturuka mu itangazamakuru by'imbere mu gihugu ndetse n'ibitangazamakuru mpuzamahanga, bose baje kureba aba bacanshuro. Niyo nkuru yari itegerejwe kurenza izindi zose hano, kuko twabonye impunzi z'abanyekongo zihunga ziva muri Kongo ziza mu Rwanda. Tubona kuri uyu munsi nanone tuvugana hari abakongomani benshi bavuye muri iki gihugu cy'u Rwanda bari barahunze, ariko nyuma y'uko umutwe wa M23 wongeye gufata byuzuye umujyi wa Goma, aba bakongomani bagiye basubira mu gihugu cyabo. Ariko hano mu Rwanda haracyari impunzi nyinshi z'abakongomani bakomeje n'ubundi guhunga umutekano muke uri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Urabona ko aba bacanshuro n'ukuntu bagenda nk'abantu bafite imyitozo, urabona ko batagenda nk'abasivili. Ariko ibi ntabwo byabujije gutsindwa n'umutwe wa M23. Ubwo nyine aya Kongo barayariye, ariko nta kintu bayifashije muri uru rugamba, cyane cyane ko nk'uko tubisubiramo, uru rugamba Kongo yarwanaga n'umutwe wa M23 rwari urugamba rudafite ishingiro ku ruhande rwa Kongo. M23 yari ifite icyo irwanira uburenganzira bw'abenegihugu bayo. M23 irwanira uburenganzira bw'abanyekongo, cyane cyane bw'abatutsi b'abanyekongo bavuga ikinyarwanda, bari bakomeje guhohoterwa n'ingabo z'igihugu. M23 yarabikoze bigeraho ifatanyije yonyine ku giti cyayo, ariko M23 itsinda igihugu cya Kongo igikubita inshuro gifatanyije n'imitwe myinshi, harimo imitwe nka FDLR, umutwe wa FDLR wasize ukoze jenoside mu Rwanda, harimo n'indi mitwe myinshi yitwaje intwaro, hakiyongeraho n'aba bacanshuro b'ibigango mubona bameze gutya, ariko bikanga urugamba M23 ikarwegukana. Urabona ko aba bacanshuro ni abantu nyine bari baraje gukorera amafaranga, ariko mu by'ukuri ubabajije intego y'icyo barwaniraga
nabo bashobora kukubwira ko ntacyo bazi uretse amafaranga bari biteze cyangwa se igihembo bari bitezwe bari bijejwe na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Naha rero ku mupaka munini niho tukiri. Abacanshuro twababwiye ko abo bari gusaka bari kuva hano bakinjira hariya imbere mu mupaka la Corniche, mu mupaka bakajya mu biro by'abinjira n'abasohoka kugira ngo nyuma yaho bamaze kwinjira hano tuzi aho bari buze kubajyana, ariko uko bisa kose inzego z'ubuyobozi n'inzego za gisirikari nizo ziri bugene aho baza kubashyira. Nk'uko twabibabwiye, ntabwo abacanshuro cyane cyane nk'abantu bafite amafunzo ya gisirikare ntabwo bashobora kujyanwa hamwe n'aho abandi banyamakuru abandi baturage bari. Nari mvugishijwe kuko nashaka kubereka ko hano hari itangazamakuru ritandukanye, iryigenga, rya leta, itangazamakuru mpuzamahanga, bose baraha bari kubitambutsa imbona nkubone, bose baraha kugira ngo abantu barebe iyi nkuru yari itegerejwe yaba bacanshuro. Nuko bimeze hano urabona ko abantu bose hano baravuga ko bari kureba nk'ingabo zatsinzwe. Nawe wari utegereje kureba abacanshuro? Urabona ko nta cyizere bafite, urabona ko batakaje morale nk'abantu bahawe ikiraka cyo gufasha Kongo mu kurwanya umutwe wa M23, ariko bikarangira ahubwo uwo mutwe wa M23 ubakubise inshuro. Abacanshuro ngabo ni ukubareba rwose, bafite isoni, bafite ikimwaro. Urabona ko nk'uko twabibabwiye harimo abantu ubona ko bakiri bato. Nk'uyu mwana urabona ko aracyari muto, ariko nawe yaraje mu kazi k'ikiraka. Aka ni akazi k'ikiraka nk'uko twakomeje kubivuga. Aba bacanshuro barwana nta kintu bitayeho, bo baraza ati tubahaye ikiraka mujye kurwana n'umutwe wa M23, ntibabaza ati uwo mutwe urwanira iki, nta by'uburenganzira bwa muntu, nta kuvuga ngo hariya ngo hari abaturage ngo turarwana intambara tutarasa abaturage. Byose hano ibintu byose bisaba ko batsinda urugamba aba barabikora, ariko birangiye nyine urugamba barutakaje. Kandi nk'uko nakomeje kubivuga, aba bacanshuro hamwe na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bafatanyije mu by'ukuri, hakurikije amategeko mpuzamahanga, hakurikije icyo barwaniraga, ntacyo barwaniraga, kubera ko umutwe wa M23 ufite intego warwaniraga zifatika ndetse zishyigikiwe n'amahame y'uburenganzira bwa muntu, ukwishyira ukizana kw'abanyekongo b'abatutsi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Ariko aba urabona ko kuva Kongo yarwana n'abacanshuro, yarwana na M23, nta na hamwe yigeze iyitsinda. Inshuro zose mu duce twose M23 yagiye yimura mu birindiro ingabo za Kongo, ikazimura mu birindiro byazo, ku buryo n'ubu M23 ifashe umujyi wa Goma ni nayo iwufite. Aha bari kubasaka buri kantu kamwe, buri kantu kose hano bari kugasaka. Urabona nk'uyu musaza nawe abari mu bantu bakorera amafaranga kugira ngo bajye kurwana ingamba. Urugamba rero rwananiye ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bakarekirita abacanshuro, nabwo byarangiye rubananiye. Nk'uko twakomeje kubivuga, bose nta kintu barwaniraga. M23 ubu tuvugana niyo iri hafi niyo icunga umupaka uhuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, umupaka munini uzwi nka la Corniche. Urabona ko abacanshuro nyuma yo kuvanwa aha bari kwerekeza hari haruguru mu mupaka n'imbere mu biro by'abinjira n'abasohoka, kugira ngo baze kugezwa aho bakwiriye kuba bari. Nyuma yaho turaza kumenya niba iki bikurikiraho. Tuzi ko wenda bari abacanshuro bahoze bafasha ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu mirwano bari bahanganyemo n'umutwe wa M23. Izi ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu bihe bitandukanye zakunze guhakana ko zidakoresha abacanshuro, ariko urabona ko kuri iyi nshuro ziratamajwe, kuko bigaragaye ko aba bacanshuro bafashaga iki gihugu guhangana n'umutwe wa M23. Ni benshi cyane, urabona ko bararenga 280 gutyo, baturuka mu bihugu bitandukanye. Aba bose rero bemeye ko batsinzwe, bemeye ko urugamba rwabananiye, bagiye gusubira mu bihugu byabo. Iki rero kiragaragaza intsinzi n'ubukaka bw'umutwe wa M23 muri uru rugamba bari bahanganye, mu guhangana n'abantu bangana gutya,
b'abacanshuro. Umucanshuro ni umuntu mubi cyane kubera ko ni umuntu w'umunyakiraka, ni abantu barwanira amafaranga, ni abantu bo kwiga, barabwira ati dufite urugamba muze kwica, ntabwo baba bazi urikurira n'uwapfuye, baza batarobanura, naho niyo barasa nta by'uburenganzira bwa muntu bizamo. Aba rero nibo igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyari cyarahaye akazi, babishyura amafaranga menshi, bishyurwa amafaranga kugira ngo tekereza kwishyura umuntu amafaranga kugira ngo aze kwicunda. Rwose ni ibibazo bikomeye cyane, ariko urabona ko birangiye batsinzwe, barayamanitse, bose baraje, nta n'imwe isigayeyo rwose. Urabona ko ari abasore bateruye Didace, ni abasore, ariko urumva ku rundi ruhande ntabwo ni akazi nyine, ubucanshuro ni akazi ko mu gisirikare. Ntekereza ko wenda bizadusaba gushaka umuntu uzobereye bya gisirikare akatubwira niba ku ruhando mpuzamahanga byemewe. Aba ni abantu rero nk'uko ubabona bose ni abacanshuro, ni abagabo banini cyane bari barahawe ikiraka na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Tubibutsa ko hano turi ku mupaka munini ahazwi nka La Corniche, ni ku ruhande rw'u Rwanda. Abacanshuro baturutse muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bazanywe n'ingabo za MONUSCO, nizo zibagejeje ahangaha. Zimaze kubageza ahangaha, ubwo leta y'u Rwanda ikiraza kubafasha ni ugusubira mu bihugu byabo niba bisobanuye neza. Urabona ko igikorwa kiri kubera aha, bari kubasaka barebe niba n'ubundi kugira binjira hano baba basatswe bihagije, ariko nanone mu rwego rwo kwitizera umutekano cyangwa se kwizera umutekano uhagije, ingabo z'u Rwanda zifatanyije na polisi urabona ko bari kongera kubasaka. Ni benshi cyane, urabona ni abagabo b'ibigango, n'abasore b'intarumikwa rwose, ubona ko bateriye, ubona ko bafite ingufu cyane. Urabona nk'aba, reba nk'uyu, urabona ko rwose bose ni abantu ubona bafite imbaraga. Iki gihugu rero cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ibi biraza kuba bivuze ikintu kinini cyane ku bigendanye n'isura uru rugamba rwa M23 yari ihanganye muri ingabo rwa rufite, kubera ko biri kwerekana uburyo M23 yahanganye n'amaboko menshi cyane, ariko igatsinda. Bakunda kuvuga, ni n'umukuru w'igihugu perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yigeze kubivuga ko umuntu urwanira ukuri iteka aratsinda. Ntabwo atsindwa, umuntu urwanira ukuri ntabwo atsindwa, iteka aratsinda. Aha rero urabona ko ari intsinzi ikomeye cyane kuba umutwe witwa ko ari uw'inyeshyamba wararwanye n'aba basore bakoze imyitozo, bakoze ikosi rikomeye, ariko bakaza kubanesha, bakemera bakavuga bati turayamanitse rwose, ntabwo twahangana n'intare za Sarambwe. Urabona ko bakomeje kuza ari benshi, bakomeje no gusakwa ibintu nyine. Abantu benshi hano baje kureba abacanshuro, benshi baba bafite amatsiko yo kureba abacanshuro muri bande. Baba bafite amatsiko yo kumenya se aba bantu ni bande, baturutse he, ni gati ki, ni bwoko ki. Ubwo rero ni ibintu byiza cyane. Abantu benshi bakomeza kwibaza bati ubundi M23 ni gati ki. Ntabwo byoroshye rero, ngira ngo murababona abantu bateruye, abantu bafite rwose, murababona ni abantu rwose ubona ko ari abasore bateruye kandi bameze neza. Ntabwo ibi rero bigombye guha isomo amahanga yari amaze iminsi avuga ati kubera iki ibintu nk'ibi bimeze bitya. Ni intsinzi rero kuri M23 ndetse n'andi mahanga yose, nta gushidikanya. Abakunzi ba Rafiki TV Rwanda rero turakomeza tubereka uko binjira ndetse kugeza n'ubwo baza gushyirwa mu modoka. Hari imodoka zateguwe za bisi ziza kubatwara zikabajyana neza mu mahoro, zikabageza ku kibuga cy'indege i Kigali, i Kanombe. Hanyuma bamara kurira indege bakajyanwa iwabo, buri wese mu gihugu cye akajyanwa kandi akagezwayo amahoro.